Byenvini asou plato Espérance TV. Nou andidan Ti Kozé, sé an émisyon nou ka patajé ansanm, Gracien épi mwen. Gracien, byenvini. Byenvini osi pou ou, piskè sé ou ka di, byenvini osi pou ou. Épi mwen kontan èt la pou nou échanjé é nou ka mandé bénédiksyon pou tout lé entènot, tout lé téléspektatè. Wi, nou lé pwofité pou nou rimèsyé tout lékip TV Espérance, dirèktè-a, lé asosyé, é tousala pou di travay-la yo ka fè la, sé an travay ki ka fè di byen, paskè i gidé pa Lésentèspri, pou nou pé tjenbé tout lékip épi avansé pa lagras Bondyé. Nou di an ti mo osi pou lé prèt dan lé fwayé ki lé papa. Dépi, piskè byento sé lafèt dé pè. Wi, wi. Fòk nou pansé kè Bondyé enstalé nou kòm dé prèt dan lé fwayé, nou ka mandé bénédiksyon épi gras pou tout lé papa, pou yo kontinyé okipé di fanmi yo, madanm yo, ich yo, pou yo travay, pou sibvini a bézwen yo. Ében, mé wi, épi bon kouraj, nou sav lavi pa fasil, mé Bondyé toujou la pou édé lé fanmi avansé. É bòn fèt ba tout lé papa, épi tjenbé fò an Jézi Kris. Mèsi. Wi, é lévanjil andidan lèt o Galat. Wi, wi. La, nou ka antré andidan kè lison-an menm, andidan tjè-a menm, é nou lé déja priyé Bondyé pou nou koumansé andidan lévanjil-tala ki o kè di chapit dé Galat. Gracien? Papa Dyé, nou ka rimèsyé'w pou vréman gras, pou bonté'w. Nou ka ouvè pawòl ou pou nou pé wè sa ou ka di nou adan lépit o Galat. Senyè, ba nou Lèspri Sen. Èd nou a kité dè koté tout lèspri prékonsi, ki nou dézabiyé kò nou pou nou sa risivwè Lèspri Sen, pou nou sa konprann révélasyon pawòl ou. Bénédiksyon pou tout moun ki ka kouté, an non Jézi. Amèn. Amèn. Gracien, avan nou antré andidan vif sijé-a, mwen lé pozé'w an kèsyon asou dé liv-tala, Women épi Galat, kisa dé liv-tala sisité dan lè tan épi jòdi jou toujou? Dé liv-tala, padon, lépit Galat épi lépit Women, sé dé liv ki ka mété an évidans la justification par la foi. Dé liv-tala fè an travay konsidérab dépi lè 15èm syèk é tout lé syèk ki pasé, éti okèl Martin Luther mentnan twouvé rasin koko lévanjil-la adan lépit o Galat, lépit o Women. Tout lé gran prédikatè ki pasé mennen dé réfòm. I ni an réfòm ki mennen an Anglètè, éti Wesley préché, yo di pasé 15 a 25 000 moun adan lari ka kouté boug-la palé anlè lépit o Galat, lépit o Women. Sa sisité réfòm, moun pléré, moun kriyé, sa fè dé batèm konsidérab. Donk, nou ka wè lotantisité dé liv-tala, Women é Galat, é nou wè kè lè ou ka konsidéré sé ékri-a ki andidan'y lan, ki mannyè sa pé sisité an révèy, an réfòm, épi mennen sèten moun a la rézon é konprann la justification par la foi. Wi, sé sa. Justification par la foi. Paskè la pèsonn dè Jézi-Kri ka émèjé adan dé liv-tala, wi. Wi. Alò, lotorité dè Pòl èk lévanjil. Tèks-la pou nou té médité anlè'y la té ka di. Wi, an Galat, nou ka twouvé tèks-la, dan Galat 1, épi vèsé 10. Galat 1, vèsé 10, i ka di : « Et maintenant, est-ce la faveur des hommes que je désire ou celle de Dieu ? Est-ce que je cherche à plaire aux hommes ? Si je plaisais encore aux hommes, je ne serais pas serviteur de Jésus-Christ. » Wi, kisa ki pousé Pòl a ékri sa ? Ében, donk, lè Pòl ka voyé lèt-tala ba sé Galat-la, i ni an opozisyon fawouch, en, an opozisyon tenas épi fawouch kont lé métòd Pòl ka anplwayé. É sé moun-an, sé Jwif-la ki jidayizan, ki rèsté ataché à la lettre de la loi, yo pa dakò épi Pòl. Yo ka di Pòl, ou ka prézanté Jézikri kòm senpleman lafwa an Jézi épi sé tèminé. Sa two senp, nou pa lé sa. Pòl di, non, mwen pa ka voyé bagay pou mwen plè zòt. É tout Toutan zot pa kay dakò, mwen kay kontinié a afirmé ke sé lafwa an Jézi ki ka sové. Mwen pé ké dakò épi zot. Dayè, si sé pou mwen plè zot, mwen pa kay minis. Mwen pa kay minis lévanjil. A, donk, i mété an pwen a sela. É donk, mentnan, lasuit réfleksion-an kay ba nou, montré nou ke Pol té ni rézon. Dakò. Alò, ki moun ki ékri lépit-la o Galat? Ében donk, sé Pol ki ékri épit-tala. Ou asiré sa? Nou asiré ke sé li ki ékri. Kisa ka fè'w di sa? Nou wè chèminman'y, mé adan prèmié réfleksion nou fè anlè Sol de Tars la, nou wè chèminman'y, nou wè ke i arété anlè le chemin de Damas. É nou wè, lè i rivé mentnan andidan vil-la, Bondié déklaré ke sé an enstriman mwen chwazi pou pòté non mwen douvan lé payen. É nou wè Pol koumansé an chapit 11 lan, Actes des Apôtres, nou wè chèminman i koumansé préché. É donk, let-tala, i vréyé'y an Galasi, mentnan, pou démontré ke lévanjil Jézikri a, sé Jézikri, sé an lévanjil pa lafwa. I pa grefé, fo pa grefé anlè'y le judaïsme, les superstitions, fo pa grefé sa anlè sela, sé senpleman lafwa an Jézi. É nou ka li, adan. Wi, mé atann, ou pa réponn kestion mwen an. Mwen réponn ou. Ou pa réponn kestion an. Mwen di'w konsa, ki moun ki ékri épit-la? Ou di mwen sé Pol, mé ou pa montré mwen pies kalté ékri otantik pou di ke sé Pol ki ékri épit-la. Mé mwen di'w, aktièlman nou ka li. A, dakò, dakò. Bien di'w sela. Présé, présé kouté. Dakò, dakò, dakò. Alò, Galates 1, verset 1, i di nou, Paul, apôtre, non de la part des hommes, ni par un homme, mais par Jésus-Christ et Dieu le Père qui l'a ressuscité des morts. Annou rété la an moman la. Eské déja entwodiksion-tala, sé pa an entwodiksion ki prétansié? Piske jòdi jou, mwen ja jann moun, épi yo ka di, non, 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 sé pa pies nonm ki ba mwen lévanjil, en. Sé pa pèsonn ki mennen mwen a lévanjil, et cetera. Épi an tel fièté. Eské sé pa menm bagay-la Pol ka fè isi-a? An plis ke Pol pa té apot, mwen konnet sé apot-la ki suiv Jézi a, Pol pa té adan'y. É ki manniè i ka di konsa, Pol apot? É sé sela. Pol vini apré. Pol vini apré. Mé lè Pol risivwè lévanjil, sé Bondié ki arété'y asou le chemin de Damas. É nou kay ni lokazion di li sela. Nou kay ni lokazion di li sa. I ka di'w non par la volonté de l'homme, mais par la volonté de Dieu. I ka di'w au verset 2, à tous les frères qui sont avec moi, aux églises de Galatie, que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu, le Père, et de notre Seigneur Jésus-Christ, qui s'est donné lui-même pour nos péchés, afin de nous arracher du présent siècle mauvais, selon la volonté de Dieu et Père, à qui soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Donk, lè nou ka kontinié li, nou kay wè ke i ka déklaré ofisielman sela. Alò, i ka di au verset 6, je m'étonne que vous vous détourniez si promptement de celui qui vous a appelés par la grâce de Christ pour passer à un autre évangile. Non pas qu'il y ait un autre évangile, mais il y a des gens qui vous troublent et qui veulent renverser l'évangile du Christ. Donk, la té ni an réyel pwoblem an Galasi. Wi, an réyel pwoblem. An réyel pwoblem, dé pèsonn ki vini pòté an lot évanjil. É Pol ka di klèman, pa ni an lot évanjil. Mé sé moun-tala ka fè'w kwè ke sé an lot évanjil. À l'addition de la bonne nouvelle, l'évangile, mo évangile, c'est la bonne nouvelle. Wi. La bonne nouvelle du salut en Jésus-Christ par la foi. Mé sé moun-tala, an plis di bòn nouvel-la, yo ajouté les pratiques judaisantes. Dakò. Ou sav, lè ou wè an nonm ka sòti dayè, entre parenthèses, épi ka vini prézanté an tel vérité, é a lépok, eské sé moun-lan pa té ka apiyé kò yo anlè lé témwen otantik? Sa man ka kriyé lé témwen otantik, lé témwen okilè, moun ki wè, tou sela. É si ou pa di ou té épi le Seigneur Jésus, ou maché épi'y, ou pa té kalifié antanke disip. Eské sé pa pou rézon-tala, Pol, chak fwa i ka koumansé, i ka koumansé di Pol, apot, non des hommes, pou montré ke li osi, i jwenn Jézi Kris, i rankontré'y? Alò, donk, Mwen kay entèvni la, sé enpòtan. Nou wè, adan trimès pasé a, nou fè, Pyè té témwen okilè. É i di, i byen plasé pou palé dè Jézi paskè i té témwen okilè. Mé Pòl ka di nou, vèsé 11 épi vèsé 12, i ka di nou : « Je vous déclare, frères, que l'évangile qui a été annoncé par moi n'est pas de l'homme, car je ne l'ai reçu ni appris d'un homme, mais par une révélation de Jésus-Christ. » Pòl sinyé la, en ? I sinyé, i sinyé, i ay chèché, la, i di'w : « Vous avez su en effet quelle était autrefois ma conduite dans le judaïsme, comment je persécutais à outrance et je ravageais l'Église. » Sé sa nou wè lasimenn pasé. « Et comment j'étais plus avancé dans le judaïsme que beaucoup de ceux de mon âge et de ma nation, étant animé d'un zèle excessif pour les traditions. » Notez bien, pour les traditions de mes pères. « Mais lorsqu'il a plu à celui qui m'avait mis à part dès le sein de ma mère et m'a appelé par sa grâce de révéler en moi son Fils, afin que je l'annonçasse parmi les païens, aussitôt je ne consultai ni la chair ni le sang. » Voici la signature. Wi. Alò, lè nou ka konsidéré lé pawòl d'entwodiksion é lé salitasion Pòl ka fè, é nou kay pran pliziè tèks pou nou wè, défwa ni dé similitid, mé défwa i ni dé diférans, yo diféran lézen lézòt. Alò, nou kay pran, pa ègzanp, Éfézien, chapit 1é, vèsé 1, nou kay pran Filipien 1, vèsé 1, épi 2 Timoté 1, vèsé 1. Éphésiens 1:1. Paul, apôtre de Jésus-Christ, par la volonté de Dieu, aux saints qui sont à Éphèse et aux fidèles en Jésus-Christ, que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu, de notre Seigneur Jésus-Christ. Dakò ? Paul, apot, isi. Apot, wi. Dakò, annou pran Filipien 1, vèsé 1. Filipien. Filipien 1, vèsé 1. Wè. Paul et Timothée, serviteurs de Jésus-Christ, à tous les saints en Jésus-Christ qui sont à Philippes, aux évêques et aux diacres, que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père, du Seigneur Jésus-Christ. Nou ni dé ou twa mo pou nou klarifié la. Wi. Lè Pòl ka palé aux évêques, aux saints, di kisa i ka palé la ègzaktèman ? Épi i ka palé dé zansien. Dé zansien épi dé manm de légliz. Wi. Lé manm de légliz. Lòske kèlken, lè an moun aksèpté Jézikri kòm sovè pèsonèl, i lavé, i sanktifié. Hein ? Par le sang du Christ, i déklaré sen. I ka vini sen. Contrairement à l'opinion générale qui veut que lè ou mò, é yo ka kanonizé'w, épi ou vini sen. Donk, ni dé moun, yo té ka ba yo an dòz fòmòl asé sifizan, épi lachè yo pa twouvé lakoripsion, yo ka di sé moun-tala sé dé sen. Dé sen, sétadi ke dé moun ki sen o tit de Bondié, yo ka kanonizé. Sé pa sa. Isi-a, an sen, sé an moun ki aksèpté Jézi kòm sovè pèsonèl, ki pirifié par le sang de Jésus. Jézi mété'y apa pou an izaj sakré. Dakò ? É annou pran lòt pasaj-la, 2 Timoté 1, vèsé 1. Donk, alò, 2 Timoté. Dans 2 Timothée 1, verset 1, sa sé an lèt pastoral. Paul, apôtre de Jésus-Christ, par la volonté de Dieu, pour annoncer la promesse de la vie qui est en Jésus-Christ, à Timothée, mon enfant bien-aimé, que la grâce, la miséricorde et la paix te soient données de la part de Dieu le Père et de notre Seigneur Jésus-Christ. Donk, i ni an lòt tournure isi-a, paske isi-a, sé an lèt pastoral. Wi. Alò, wi. Donk, nou wè i ni dé similitid, wi, mé i ni défwa dé diférans, mé a chak fwa, Pòl ka idantifié kò'y. Wi, wi. Sa enpòtan pou i di sé apot de Jésus-Christ. Wè, i ka mété lapostola an avan. An apot, sé kisa ? An apot, sé kisa ? An apot, sé an anvwayé. An apot, sé an sèvitè. Il apôtre, il est envoyé, é i risivwè mentnan an vokasion de préché lévanjil, hein, et de former des membres, d'instituer, de construire des églises, de bâtir des églises. É sé sa, sé sa Bondié té di Anania, i chwazi, i pé sa pòté lévanjil au cœur des païens, devant les rois, les grands, et cetera, et devant le peuple juif. Devant le peuple juif. Extraordinaire. Wi. Alò, èske Pòl pa tibren prétansyé, lè i ka palé di lévanjil isi-a. Annou pran tèks-la dan Galat 1, vèsé 3 a 5, nou ka viré anlè tèks-tala. Wè. Alò, 3 a 5, i ka di : Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui s'est donné lui-même pour nos péchés, afin de nous arracher du présent siècle mauvais, selon la volonté de Dieu et Père. À lui soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Wè. Alò, kisa Pol ka soulinyé la, andidan pasaj-tala ankò ? Pol ka soulinyé isi-a, mentnan, i ka di ke Bondié voyé Jézikri, é Jézikri bay lavi ba nou, pou i araché nou du présent siècle mauvais. Dakò ? Hein ? Selon la, du présent siècle présent qui est mauvais, selon la volonté de Dieu. É donk, i ka di ke Bondié voyé lapè an abondans, épi lagras an abondans ba nou. Wi, alò, ki aspè lévanjil Pol ka enkli andidan Galat 1 vèsé 6, en, piske i ka fè mansyon di sila isi-a. Nou ka li pasaj-la, Galat 1 vèsé 6. 6 é suivan, i ka di : Je m'étonne que vous vous détourniez si promptement de celui qui vous a appelés par la grâce de Christ pour passer à un autre évangile, verset 7, non pas qu'il y ait un autre évangile, mais qu'il y a des gens qui vous troublent et qui veulent renverser l'évangile du Christ. Alò, sé sa nou wè adan Akt 15. Nou wè konsil Jérizalèm lan, mentnan, é ti okel dé pèsonn, dé Jwif, mentnan, ki konvèti o kristianism, mé ki gadé lé pratik jidayizan. Gadé lé pratik jidayizan, sa vé di la sirkonsizyon. Gadé lé pratik jidayizan, sa vé di ke fo obsèvé lé jou, lé mwa é lanné é lé fèt. Lé fèt, lé grann fèt ki été donk à la base du judaïsme, é sé fèt-tala ki té dé fèt préfigiratif, ki té ka donk anonsé la venue de Jésus. Pol di non, mentnan, pa kesyon, fèmeman. Lafwa, sé lafwa sèl an Jézi ki ka konté la. Eske i ni an lot lévanjil ? Piske nou rivé andidan tan, été moun ka di'w, yo ni an nouvèl vizyon, yo ni an lévanjil nouvo, é tout moun an pòtè de bòn nouvèl. Eske ni an lot lévanjil ? Pol ka di, menm si sé an anj di siel ki vini anonsé an lot lévanjil ke lévanjil-la ki préché la, ki swa modi, ki anatèm. É sé sa nou ka li, nou ka li sila. Mais quant à nous-mêmes, si un ange du ciel annonçait un autre évangile que celui que nous avons prêché, qu'il soit anathème. Verset 9. Nous l'avons dit précédemment, et je le répète encore à cette heure, si quelqu'un vous annonce un autre évangile que celui que vous avez reçu, qu'il soit maudit, qu'il soit anathème. Wi. Alò, mo anatèm-lan, sé an gran mo, ki manniè ou pé senplifié mo-tala ba nou ? Modi. Modi. Sé an lévanjil ki modi, ou ka konsidéré kon ayen, kon malédiksyon. Malédiksyon. Wi. Alò, lévanjil, Gracien, sé kisa ? Lévanjil, sé la bòn nouvèl. Sé la bòn nouvèl d'an Sovè ki vini, ki véki asou latè, ki maché, ki mò, ki soufè, ki mò, ki résisité, ki monté o siel, épi ki ka rivini. Sé sa lévanjil. Alò, si ni an bon nouvèl, sa vé di té ni an mové. Wi. Mové-a, sé té kisa ? Mové-a, sé le salaire du péché, c'est la mort. Mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle. Dakò. Alò, lè ou ka senplifié tèks-la konsa, à la vue humaine, sa fasil. Mé an pwofondè, lè ou ka di le salaire du péché, c'est la mort, é di ki mò ou ka palé la, é di ki péché ? Donk, paske pa oubliyé ke lévanjil o kè Galat ka prézanté'w la puissance de la grâce. La puissance de la grâce. Lè nou ka ouvè Lansien Tèstaman, lè nou pran chapit 3 Lansien Tèstaman, nou ka wè an odè de mò ka parèt. An odè de mò ka parèt. Paske lòm dézobéyi Bondié, i obéyi à la voix de Satan. I tonbé dans le péché. I mò. Bon, mé lè nou ka ouvè lé paj de Lévanjil, prèmiè paj de Lévanjil, nou ka wè lavi ka jayi. Paske Le Sovè ki té anonsé dépi Lansien Tèstaman vini anlè latè. I foulé lanmen, Dieu avec nous, Dieu solidaire avec nous, i vini, i péyé le prix du péché. É sé la bòn nouvèl. Sa sé le gospel, la bonne nouvelle, lévanjil. É sé sa mwen té ka di a. Si dan Lansien Tèstaman, salaire du péché, c'est la mort. Le jour où tu mangeras, tu mourras. Effectivement, la mort s'est étendue sur tous les hommes. Acte 1, parce que tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu, le Nouveau Testament ka inogiré épi la venue de Jésus ki pòté lavi. Donk, bòn nouvèl-tala, sé Jézi ki o kè, ki o sant, é tout atansyon pou pòté asou Jézi Kris. Asou Jézi Kris. Jézi Kris. Donk, mé sa ki ka pèmèt mentnan lèt imen sézi la bòn nouvèl, sé lafwa. Lafwa. Lafwa an Jézi. É sé poukwa, adan le liv de Galat, Pol ka mété laksan anlè la pèsòn de Jézi. Épi sa i réyalizé, mé ki bénéfis nou, sé pa lafwa nou ka rantré o bénéfis de la grâce et du salut. Wi. Alò, nou sav byen ke i ni dé moun ki dé chanpyon dé Galat, dé Women, é ki ka mété laksan anpil asou lafwa é lagras. Lafwa. É pa rapò a sela, èske yo pa ka komèt an lérè di rèjété lalwa an blòk é dè pòté tout latansyon sou lagras? Alò, donk, lafwa ka pèmèt nou sézi lagras. Dakò? Ka pèmèt nou sézi lagras. Mé lagras, sé an kado. Paske nou té rèbèl, paske nou té transgrésè de la lwa, ke nou té sou la malédiksyon, la kondanasyon de la lwa, ke lagras vini pou tiré nou anlè la malédiksyon de la lwa. Mentnan, si nou ni lagras, épi nou ka kontinyé pyétiné lalwa, chouté lalwa, nou ka viré tonbé anlè la malédiksyon de la lwa. Sa pa bénéfik pou nou. Donk, mentnan, sé lè nou grasyé, nou pou viv an armoni épi lalwa. É sé sa Pol ka di yo, viv an armoni épi lalwa. Mé pa lésé nou rantré an èsklavaj pou viré ripran lé koutim de lalwa ansèstral, lalwa sérémonyèl, piske an Jézikri i twouvé akonplisman. Alò, ki mennen menm Pol la ka di'w konsa ke sé pa par les œuvres de la loi ou sové. Sé sa, sé sela. Ou pé pa être sauvé par les œuvres de la loi. Paske si an moun té pé être sauvé par les œuvres de la loi, i pa té ké ni rézon pou ke Jézikri vini asou latè. É sé pwoblèm-tala, Pol té ka konfwonté épi lé Farizyen a lépòk. Mé wi, ègzaktèman. Lé Farizyen, sé lèkti lalwa. Lansyen Tèstaman ka di'w, moun-lan ki mété lalwa an pratik kay viv pa lalwa. Lé Jwif, pèp jwif, éséyé èksélé dan la pratik é lobsèvasyon de la lwa. Yo échwé. Yo échwé. Yo échwé. Yo tèlman échwé ke yo kontinyé gadé la pratik de la lwa, yo pa rivé wè Jézikri ki té laboutisman de la lwa. Donk sa, an en mo, lè Jézi grasyé'w, Jézi pa grasyé'w épi ba'w balan pou kontinyé transgrésé lalwa. Mé non. Donk sa vé di ke lè ou o bénéfis de la gras, otomatikman, Bib-la ka di i ka mété andidan'w lé dispozisyon, sé èv i ja préparé lontan alavans pou pé sa pratiké lalwa Bondyé. Mé kité mwen di'w, dan le pwofèt Jérémi, pwofèt ki anonsé le Mési osi, an chapit 31, i di, mwen kay fè an alyans épi le pèp. Vwasi lalyans ke mwen kay fè. Mwen kay mété lwa mwen andidan tjè yo. Mwen kay enskri andidan tab tjè yo. Mwen kay Bondyé yo é yo kay pèp mwen. Alò, èske sé menm moun-tala pé pa di'w, piske lwa-tala za andidan tjè mwen, za andidan lèspri mwen, mwen pa ni pyès rézon di obsèvé'y? Non. Mé si i ja gravé andidan tjè'w, si i ja gravé andidan lèspri'w, é lépit-tala nou ka li la, sé enpòtan, paske Pol i kay di'w Galat 2 vèsé 20, mwen krisifyé épi Jézikri. É si mwen ka viv, sé pa mwen ki ka viv, sé Jézikri ka viv an mwen. De tout lé fason, sé pwen-tala kay viré sòti pli ta, paske sa o kè menm di épit-la. Mentnan, nou ka fè an kous lamont-la épi lè-a. Annou fini anlè pwen-tala pou palé di lé zorijin di lévanjil Pol la. Ki koté lévanjil-tala sòti é anlè kisa Pol ka mété aksan? Pol di'w ke lévanjil-tala i risivwè a, i pa risivwè'y de lòm, mé i risivwè'y pa an révélasion. É nou wè ke lè Bondié ka révélé kò'y an nonm, sé pa an sonj, é pa an vizion i ka révélé kò'y. É si, lè nou li Akt, nou wè, Akt 8 di nou, épi 9 di nou ke nonm-tala, sé an enstriman man chwazi pou pòté non mwen douvan lé pèp, douvan lé nasion. Révélasion-an Pol ni la, sé ke Bondié révélé'y mentnan tout lagras, le plan du salut. Le plan du salut. Nou pé li yonndé tèks à ce sujet. Wi, alò, nou wè ke i bien fè mansion ke sé lévanjil de Kris. Wi. Lévanjil de Kris. Pa ègzanp, Galat 1, vèsé 11 épi 12, ou pé li sa ba nou? Je vous déclare, frères, que l'évangile qui a été annoncé par moi n'est pas de l'homme, car je ne l'ai ni reçu, ni appris d'un homme, mais par une révélation de Jésus-Christ. Épi la, apré sa, i ka ba témwanyaj li, ki manniè i té yé avan i té tann lévanjil. Dakò, dakò. É sa lévanjil fè ba'y. Donk, nou ka wè ke sa enpòtan, a chak fwa Pol ka viré santré lévanjil-la asou Kris. Wi. Piske défwa, nou ni lenprésion ke lè ou wè dé zòm ka préché lévanjil, sé pèsonn yo menm yo ka fè valwa, yo ka fè rèsòti, é ke Jézi, an kèlkepa, an soudin. Sé sa. I pa santré menm andidan mésaj-la. Sa sé an mové bèjé. Trè, trè mové bèjé. Trè, trè mové bèjé. Mentnan, lè ou ka préché lévanjil, ou pé mété an avan pèsonn Jézikri. Ou konprann? Ou pou éfasé kò'w épi prézanté Jézikri. Mé asé souvan é trè souvan, nou ka wè anlo moun ka préché lévanjil, mé Jézikri absan di diskou-la. I pa santré, diskou-la pa santré anlè Jézikri. É pèp-la menm trè pòv. Pèp-la pòv. É sé la rézon pou lakèl bokou de machin ka grefé, bokou de sipèstision ka grefé anlè lévanjil pou afébli pwisans mésaj lévanjil-la. Lévanjil, ayen pé pa afébli lévanjil. An konklizion, Gratian, ki manniè ou pé sòti de Sol pou rivé a Pol, ki manniè ou pé sòti de pèsékitè pou vini apot ou pèsékité par la suite? Ében, sé sela. Ében, sé le mirak. Sé le mirak. Sé le mirak. Une vie. Lavi pasé, adan vi pasé, ou ka pèsékité Bondié, ou ka pèsékité pèp Bondié, adan an vi pasé, paske ou fiè di kò'w, ou fiè di konésans, é sépandan ou dan lignorans. Donk, an konésans san Jézikri, sé an konésans ki mò. A wè, sé an konésans. Sé an konésans ki dramatik, paske ou ka mété a mò, ou ka tjwé moun. Ou ka tjwé moun akòz di sela. É ou pé vini an fanatik. An fanatik. Sé té an fanatik, Pol. Sé té an fanatik, le fanatisme. Et les écrits de l'esprit de prophétie ka di nou ke dans les derniers temps, le fanatisme kay viré avec beaucoup plus de dureté que les pharisiens de l'époque. Il faut faire très attention à cela. Alò, donk, mentnan, lè ou wè Bondié voyé apèl-la, ou risivwè apèl-la, ében, ou ka vini disip de Jézikri, de pèsékitè ou té yé, ou ka vini pèsékité. Donk, pou pasé de pèsékitè a disip, ou ni pou jwenn Jézikri. A wè. Pou pasé de Sol a Pol, ou ni pou jwenn Jézikri. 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 Jézikri, sé pa, kon yo ka di, sé pa an pèsonaj barbu épi fliyè dont l'histoire ka transmèt lizimaj. Mé Jézikri, sé vivan, sé an réalité. É an réalité, lè Jézikri an lavi'w, ou ka wè transfòmasion-an. Sé poukwa Pol di konsa, é si an moun an Jézikri, é lé choz pasé, pasé, épi tout bagay vini nouvo, é sé sa nou ka swété ba tout moun ki ka rankontré Jézikri andidan lavi yo, pou èkspéryans yo, pou èt an èkspéryans otantik. Épi pou yo pé kontinié pòté lévanjil-la, épi menm balan Pol té ni an, é konsa nou ka préparé an pèp pou le royaume de Dieu. Ka di sa. É sé sa Bondié lé fè ba nou. Mèsi bien. Ében, nou ka rimèsié'w, Gratian, pou an lòt ti sékans. Nou ka rimèsié Bondié di frè i gidé nou. Papa Dié, nou ka rimèsié'w pou okazion ou ka ba nou di ouvè Bib-la épi patajé pawòl ou. Nou ka mandé'w di kontinié alimanté nou pa Lèspri Sen. É tandis ke Sol vini Pol, é de pèsékitè tè i vini mentnan pèsékité. Nou, fok nou konprann mision nou aprézan, pou vréman nou jwenn Jézi Kris, é pou nou sav lévanjil-tala nou ni la, sé an lévanjil ka vini dè Jézi Kris, mé non pa dèzòm. Donk nou pé pòté'y bien wo, épi fièté, épi fè sé moun-lan sav ke Jézi ka vini, é ke sé lè moman pou nou viv kalté lévanjil-tala. Béni nou, fè nou gras, fòtifié fwa nou, é kité nou viv an lévanjil ki ka glorifié non'w, an Jézi nou ka priyé'w. Amen. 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 Amen.